Tadig eiz brech. Bez eus tud da labour dreist e giz ur marzot, bez eus tud da rastel mouniz. Tad perik a oa deus ar wenze, un den a laboure noz a dei, o pellgomz da bep lec'h er bed, evit gwerza bep seurt traoù. Perik n'en oa ket komprenet da betra zerviche an traouze, met ez eo ar vu evitan. Pa oa un dra bennak a blije evez e prenet buan a walc'h. Staliet brao eo a ti Perik, e kreiz-ker ur ger vras, hag alies dre ar prenestre e zele ouz ar stred e lec'h ne oa met o toioù du a kouste kerru stalioù chekac'her. Un den pinuedig mour neuze oa e dad, o chom barz un ti bras, ur bureau bras. Ken bras am a hel e Perik treuzi anezho gant e rollers neve, met ne reize met pa oa e dad e goveaji. Pep tra a lufre, an armili e koad prizius, an dol e gwer, net a propik e oa pep tra, met hir e oa an amzer memes tra evit ar potrik eizvloaz barz un ti ken bras evit daouzen hep ken.